Hello, The KLNP Show Facebook page le KLNP YouTube channel panin ah hong mawk kik ing ei. Ka page ah ahi zongin ah, ka YouTube ah ahi zongin ah, mi thakte a dingin ah, kei pen ka min KLNP hi in ah, ka content a tamzaw pen reaction video hi ding hi. Mailam ah podcast ahi zongin ah, thugenna ahi zongin ah, hata video ahi zongin ah bawl ding, hun ka ngah danin ah maw, bawl ding gelna nei hing. Okay. Ka tuni ka hih ding pen bang hiam cih leh reaction video bawl ding mah hi pah in ah, hong kingen khat hi in ah, hong ngenten ka min gen se ken ci ahih manin ah, tua hong gen nawn kei ning in ah reaction video hong bawl ning ei maw. Tuni a video reaction kong bawl ding pen Samuel Suttawng i Nau a ci in ah, Zomi On Tune ah top 20 maw. Denin setting ka et leh setting pen a sang penpen 240 bek om ahih manin ah, video pen deih bangin ah hong siang lo ding ahih manin ah, tua hong theisiam un cih hong gen nuam ing ei. Hih danin ah video a post ten mah leh a tawm penpen YouTube ciang a bang 720, tua ciang tawh i post zawh ding, tua thupi mahmah ding hi. Video quality a hoih loh ciang et thadah mahmah maw. Ahi zongin ah hong kingen ahih manin ah, ut thu ut lo thu hi nawn lo in ah reaction bawl ding maw. Man ding thupi. Nau aw. Ci, a phawk pen Samuel Suttawng maw. Okay, a sa pen amah ahih leh maw, YKZ Pau hi ci ngei ding. YKZ Pau hi in ah, nidang pek pan, 2018, 19 pek pan a ka et et khat hi in ah, a late zong ka nasep kawm ka ngaih ngaih thei zel maw. In kei bang khangthak sungah, khangthak vai mahmah, a modern mahmah khat a ka muh hi in ah, i kua tawh genteh thei ding hiam cih leh, hih Post Malone te a dan a pen mah de, hih music ngeinate dan panin ah pusuak ngiat ka gen theih zel tua dan, ei mi sungah tampi kisam, tua dan a om sunsunte pen thai piak ding kisam maw. Hi in ah den ciangin ah hih reaction na man uh ciangin ah YKZ Pau ci in ah na zong le uh cin ama late maw. I Lengtong Pau no a, inn le lo sum le pai bangmah nei lo in a cih pen amah i version khat tawh sa in ah, tua zong hoih mahmah hi maw. Tua khit zawh ciang a dang zong om lai. Bang a le aw. A sangna lam kah tawh na ngaihsutna sangsak, khangthak cih khat maw. Hoih mahmah hi, i sa thei lian keng nang ngai kawm le mel sakpih thei ngei. Ka ngaih ngaihna hong gen nuam hi ngei. Okay, kam tam pau pian pai ngei, kipan ni maw. Nau, nungta tomno sungin maw, nang hong A kipat dan zong hoih hi thiat ziau lo hi maw. Hi in ah, hih pen on tune a kidem ahih ciang on tune bel hi ngei in ci in ah. Sorry, buk khuh vei ka ciang hi. A la a pai dan dam didia napi in a khut vik pen manlang lua, tua ciang a khut pen mun khempeuh a vik in ah, a khut vik zong bel hoih mai maw, ahi zong mun khatkhatte a kituaksak kei pian ing maw, na en kik le uh cin. Nau, nungta tomno sungin Nang khawm vik hi ta ding a. Nang hong piangsak pa phawk e. Gamtat kampau khuadak siamin maw. Hih pen a u in a nau a ding a vaikhakna maw. Nuntak tomno sungin ah hong piangsak Pasian phawk in, ci ve, tua thupi penpen maw. Tua khit zawh ciangin ah gamtat luhek, gamtat kampau kidawm siamin maw ci. A u in a nau vaikhakna hi maw. Hih tengah ka Facebook pan ahi zongin ah, ka YouTube pan ahi zongin ah hong en ka naunau khempeuh ken zong tua hong vaikhak pah ing ei. Nau, mi khat sian nang bawl ken maw. Mi khut a gul man nuam ken. Thuman citak lungduaina se maw. Mi khasiat nang bawl ken nau. Mi khut tawh gul man nuam ken, man nuam ken ci ve mah de hih. Hih lamal lian pen a thupi mahmah hi in ah. Ei mite sungah pen mi khut tawh gul a man nuam pen i kitam, tua khit zawh ciang khangnote in tua dan mindset limlim i neih loh ding maw. Tua ken zong ka naunaute, ka Facebook video, ka reaction video hong en khempeuh tua hong vaikhak pah ing ei. Tua hi leh, tua hi leh, thupha namcin sang na mah vang ding a, na sun mang tuang bang hong tung ding hi. Yes. Hih YKZ Pau pen tua ciang verse 1 hi in ci in ah. A aw a hoih lua zong hi lo. A lasak a siam lua zong hi lo. A hang a lasakte le ama aw pen kikaih thei lua maw, kituak thei lua cianga ama late pen ngaihdan khat nuam hauhau. Tua khit zawh ciangin ah hih la lian a bang a nung pana zui second light pen maw, tua in ah zem mahmah, hoih sa mahmah ing ei. Tawmvei cik tua ngai kik ni maw. Vang dinga na sun mang tuang bang hong tung ding hi. Nau lungkham haksatna nong tuam ciang lunghiam kei nang sa. Tua a aw bel tawm ling sak pian uh in tua bel i val pian cin i ai zong hoih lian in ah. A piano pai teng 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 na ci pen na ngai kik le cin. Music bel a tel lua bel hi keng in a ka ngaih phat leh tua khat hoih sa ngei na ngai kik ni maw. Nau lungkham haksatna nong tuam ciang lunghiam kei nang sang a thuak zaw Pa kiang ko in maw. Hih lei-a na thuak gimna khempeuh vangam ah na kham lukhu ding phawk in mainawt in nau aw. Thupi luai, thupi luai. A u thupi luai ta hi ve. Ina hi dana la thu pen bang hiam cih leh a u ina a nau a vaikhakna. Ina tua dana u ten a naute vaikhak leh a diakdiak lawm kingai, lawm kingaite a ding maw, u le nau ka cih pongmawk hang. Ina lawm kingai a pasal tena made pongman ni le a pasal u zaw hi cianga a nau a ding kam vaikhak tua dana a luang hialhial pen a lawmnu a ding zong zuih nop mahmah ding um ing ei. Tua khit zawh ciangin ah nungak ten zong made tua dana thu hong kivaikhak ding u deih ngel nu teh. Yeah. Hong piangsak pa phawk in. Gamtat kampau khuadak siam in maw. Nau mi gen khempeuh sang ken maw. Bang ciang na khop a dih. Khuadak siam in maw. Nau mi gen khempeuh sang ken maw. Bang eh? Na khop a vok guai tel zo vet keng. Mi gen khempeuh sang ken. Mi gen khempeuh sang ken. Mi gen khempeuh sang lo ding, mi gen khempeuh na sang le eite gel zong senpi lo ding. Nang le nang mahmah ding zong hoih lo. Okay. Thupi mahmah hi. Mi gen khempeuh sang ken maw. Tun le zual hong kinsak e. Kiniamkhiat tak thupha vawh in maw. Kiniamkhiat ding thupha vawh ding. Thupha namcin sang na ma vang ding a, na sun ma tuang bang hong tung. Tua second light hoih semsem ei made. Hina hi YKZ Pau pen a performance ngiat zong amah pen unique mahmah in dena a masa pen a a khutvik tam lua ka cih khat bel i a nung lamah tua dan amah i paizia ngiat ai ciangin a zong maisak theih lel ci ni. Hoih dan tua khit a ciang a sam ki mahmah zong made i mi a tawh kibang lo ina dena ka gen dana i khang, gam khangtote a made mi vomte ci mai ni, Mangkang vomte tawh kiva lak mahmah in kei bang hih bang Zomi sungah i neih pen angtan huai sa mahmah ing ei. YKZ Pau na sia lua cei. Nau lungkham haksatna nong tuam ciang lunghiam kei nang sang a thuak zaw Pa kiang ko in maw. Hih lei-a na thuak gimna khempeuh vangam ah na kham lukhu ding phawk in mainawt in. Hih US lamate pen MTV zai uh ciang made amau a et uh pen mikangte en pah uh ai tak cianga hoih sa mahmah, khangto sa mahmah in. Hih Malaysia ai zong Kawlgam ai zong MTV te pen bang hiam cih leh a kineih lam uh kilang pian ina tua khit zawh cianga na pen a val lua te uh sang den e maw. Hi na, hih MTV bang pen YKZ Pau amah bek hi na, zan a. Made tua mawtaw tung le hih kawm tengah hi ziau hi na. Tua a dingah i lungsim buai gawp kul nawn lo a, a la i et kawma pen tua ci deuh leh ci om nawn lo inah. Hong lungkimsak ziau e maw MTV inah. Ka gen nopna dan na telsiam uh tam maw, na telsiam kei uh leh kei a gensiam lo hi ning inah. A zong pawlkhat in i na lungsim sawm man lian nu cinah. Video khat i et ciangah a tua ci deuh tak e a nik a puan awi. Ci dan a i lungsim in a na kitomtom khat om e maw. A yang a hih MTV lian bang pen a siang lo pen thukhat in a kithawi dan ahi zong, a kizaih dan te uh ahi zong, composition te ahi zong inah perfect vet lo napi inah i hong lungkimsak ziau maw. I lungsim sungah lungkimna khat om ziau. Phunphun san ding om nawn lo. Ok. Amah zong ciah tai maw. I la pen tua zah hi na. La hoih taktak dingte pen made man baih tawh khia zawh ciang, Nono bang a minthan kipatna lian pen tua dan a verse 1, verse 2, chorus tawh minthang ziau maw. Tua dan hi na, hih la zong tomkim cing le hoih sa mahmah ing ei. A phuakpa Samuel Sut Tawng zong thumbs up, hoih lua, hoih mahmah hi maw. Tua khia zawh ciang lamal zong hoih mahmah, tua khia ciang lasak dan, performance ahi zong, zaih dante ahi zong made a hoih pen ahi lo hang inah paubanna tawm mahmah. Inah i tengah a kisam penpen bang hiam cih leh music video siang lo lua. Na hong ki request bang kei le kei bang ka et zong a thadah siang gen mahmah leng maw. Tua manin ah hih hong post khiate na zong na kikhakna uh pan a hoih thei pen a kikhak maw. Gam khangto om i sa mai ciang tua kikhak dan lian bel ko lam pan kong hilh ding zong kilawm ken cin. Tua hi leh peuh le pen a dang teng bel hoih mahmah ci hi. Lungdam ei, ka reaction video ngetsak khempeuh. Mailam ah video reaction bawl ding nong deihte uh le zong a om le zong hong comment vo maw. Lungdam ei leh.